Anceng utawi target pangrauh wisatawan ke Bali pamekas ring Kabupaten Badung katureksain sampun nagingin pangaptinipun. Saking target 5,8 yuta sampun kadagingin 81%, ring panguntat warsa puniki target kaaptiang prasida kadagingin. Anceng utawi target pangrauh wisatawan dura negara sane kamedalang pemerintah pusat majeng Bali ring warsane puniki katarka jagi prasida kadagingin yadiastun kaosahang antuk kawentenan status Gunung Agung. Manut Kadis Pariwisata Kabupaten Badung Made Badra, kantos ring bulan Oktober puniki sampun 81% prasida kadagingin saha ring panguntat warsa puniki kapastikayang jagi anut ring anceng sane wenten. Pemerintah pusat ngamikukuhang yening Bali prasida ngrauhang wisatawan dura negara ring warsa 2017 puniki 5.050.000 wisatawan. Target puniki naenin kaosahang sangkaning kawentenan gatra hoax indik kawentenan status Gunung Agung ring medsos. Sangkaning punika, Dinas Pariwisata Badung sampun maprakanti sareng konjen-konjen, travel agent wiadin pelaku pariwisata luar wiadin dalam negeri, nempenin gatra kaon sane wenten. Napi malih pariwisata Badung pamekas ring Bali Selatan, majanten nenten jagi keni pawesana langsung, sangkaning doh pisan sareng Gunung Agung. Ya, kalau dilihat dari data statistik kedatangan wisatawan mancanegara masih normal, ya, masih normal. Artinya slot penerbangan itu 27 kali per jam. Nah, cuma ya tidak full lah sekarang isian kursinya, ya. Nah, tetapi ini sudah ada sedikit mungkin ya 5% lah, apa, kursi-kursi yang kosong. Tetapi kami yakini dengan langkah-langkah antisipatif ini yang kita sudah lakukan, informasi ke beberapa feto kita yang ada di luar negeri, termasuk agen-agen perjalanan. Saking gatra hoax punika kaangkenin wenten sane kantos ngandegang pangrauhipun ke Bali. Malarapan prakanti puniki, calon wisatawan sane jagi rauh ke Bali jagi ngamolihang gatra sane patut ngenenin indik pariwisata ring Bali. Riasa miwah Indrawan, Bali.